Sige. Hatiin na natin tong huli natin. Sige. Patas ha, patas. Patas yan. Patas yan oh. Yan. Yan oh. Parehas yan. Para magandang hatian ba? Yan oh, parehas. Oh. Yan sa'yo. Yan. Yan sa'yo yan. Patas yan oh. Patas yan, parehas yan ha. Bilang nga po. Yan, sa'yo yan. Oh yan, patas yan ha. Oh, parehas, parehas na parehas. Walang ano ah. Oh, Ito yung akin. Yan sa'yo, akin to. Pili ako. Hindi sa kanya. Ano, pinili niya yung magaganda oh, guys. Hindi, patas lang yan. Parehas lang yan. Yung mga lunawan. Diyan, parehas lang May yan. paiso. Oh, may ano ka naman. May ganito. Yung sa akin, papakol. Yan, mga partiyan. Dalawa kami lumaot. Yan, partiyan oh, gaganda na sa kanya oh.